Si, nos tin basta tempo ta apoya Enseñansa pa Empleo, mesun cos cu nos ta usa, nos ta apoya e scolnan culinario. Dus nos ta purba di apoya e institucionnan cu por yuda personanan local haña e skillsnan pa haci nan ya mas atractivo como un empleado y pa nan ta cla pa tuma un trabou. Enseñansa pa Empleo ta un di e organisacionnan asina. Dus nos ta apoya nan den varios curso cu nan kier a crea cu ta yuda pa purba genera e tipo di trahadornan cu nos economia ta pidi p'e. Pasobra esei ta loke nos mester kòrda, nos ekonomia ta krea sierto trabou, anto i ora nos mester trahadó ku por hasi e tipo di trabou ei. Dus parti di responsabilidat ta e dunadó di trabou pa bo pa bo train, anto parti di responsabilidat ta e personanan na Aruba ku ta buska trabou pa nan por prepará nan mes pa por hasi sierto trabou ku ta disponibel. Enseñansa pa empleo ta un di nan ku nos ta apoyá. Nan tin bartender course, nan tin waiter course, nan tin casino course. Nos nan tin varios curso cu ta yuda pa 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 yuda e mercado laboral. Dus pa enseñansa pa empleo loke nan ta e e intencion di esun pa enseñansa pa empleo pa demostra cu si un persona cu por ta na Aruba actualmente ta indocumenta, por ta por ta no ta traha den mercado legal ainda, pero tin interes di di participa legalmente den mercado laboral, paga su impuesto. Si e bai un curso na enseñansa pa empleo ta demostra cu e tin e ta tum'e na serio, cu e ta tuma trabou na serio, cu e ta prepara su mes pa un trabou serio na Aruba cu un compania cu ta responsabel, cu ta cu ta solamente tuma hende na trabou cu ta cu ta cu ta documenta. Dus p'esei nos ta apoya e sistema aki cu si bo pasa den dos curso na enseñansa pa empleo, esei ke men cu bo a demonstra cu bo ta tuma un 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 trabou serio y cu bo ta bo ta bo ta haci bo best pa bo prepara bo mes pa un trabou, anto p'esei nos ta apoya e maneho ei.